Бу күннэргэ Амма нэһилиэгэр Доҕордоһуу спорт комплекска холбоһуктаах тэрилтэлэр икки волейболга күрэхтэһии буолан ааста. Күрэххэ барыта 28 хамаанда үс площадканан оонньоото. Мария Иванова салгыыр. Үтүө үгэскэ кубулуйбут холбоһуктаах тэрилтэлэр икки ыытыллар комплекснай спартакиада Амма нэһилиэгэр 2002 сыллаахтан ыытыллар. Бэлиэтээн эттэххэ, ааспыт 2014 сылга Амматааҕы ис дьыала отделын хамаандата кыайыы өрөгөйүн билэн, 100 тыһыынчанан наҕараадаламмыта. Бу 2015 сылга бу нэһилиэк ыытар комплекснай спартакиадата эмиэ элбэх 10-ча спортивнай көрүҥ бар, эмиэ культурнай, массовай, художественный самодеятельность эмиэ бар. Ону барытын кыттыһан, холбоон, түмүгү эмиэ сылы быһа буолуоҕа бу тэрээһиммит, саҥа дьыл иннинэ түмүгү таһаарыахпыт. 2015 сыллаах спартакиада волейбол күрэҕинэн саҕаланна. Ол курдук 48 хамаанда үс площадканан күрэхтэстилэр. Тэрилтэлэр сыл аайы ыытыллар спартакиадаҕа бары ох курдук оҥостон кыайыыга дьулуһаллар. Хамаандаларга оттон 12 киһи көҥүллэнэр. Онно буоллаҕына оттон эр дьоҥҥо 15 хамаанда, онтон икки хамаанда оскуола оҕолоро 99 сыллаахта туспа турдулар, онно икки 98 сыллаахта диэн туспа турдубут. Онтон дьахталларга буолла 13 хамаанда, кинилэр ити бастакы оскуола уонна иккис оскуола залларыгар оонньууллар. Онно эмиэ икки оҕо хамаанда бар, ол 13 хамаанда. Күрэххэ эр дьоҥҥо олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба Амматааҕы филиалын холбоһуктаах хамаандата, онтон дьахталларга ис дьыала отделын хамаандата кыайыылааҕынан таҕыстылар. Салгыы тэрилтэлэр дуобакка киирсиэхтэрэ. Мария Иванова, Рустам Пудов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.